thah tu bul te le zol nei te bung somruk pangana za ngai thei Davida solan rong taka pui thiam te atha nu chuan a hi tupa fapa a hi maleka fapa te zinga pakhat aming abia thare chu atlan chuaka Davida ne na atlana abia thare chuan solan lalpa pui thiam te atha thu chu Davida ashila Davida chuan abia thare ne na chuan edom mi deuga chuta a omni ngei khan sola ashil nge yang ti ka hre sa rengani ipa chung kwa zong zong te chu keima awanga thi anni a nang chu ka hne na omla lausu keimi tha tum chuan nang po tha an tumang che ka hne nei om ero chuan I himang ati a lal chuan ala zong zela Davida chuan cholna le himna hmun a hmulawa keila khwa chu Philistia mi ti kut atangin achan hima ma se an chan chwa te zinga po an him chuang lo keila atang chuan zip thaler lam an panta a hemi hun Davida ta na kong eng alan lo lai hian arin lo taka abiruk na mun ronjong chwa ka zuna thanan aron to awangin alom ema Chiandun an han inkom lok na hun chu hlutak ani until to sang te anin shila Davida chu zuna thanan afuya lau hau su kapa sola kutsuan azong chuak lawang che Israel dilala I om anga kei idotu kani ang chu po chu kapa sola hian a shereng ani ati a pathianin maktaka Davida enkol thin dan te an soilai chuan tha tura zon lai raltlana chu atha athau thar hle a an pahnih chuan lalpa hma a thu an thlunga Davida churam hnuaia om ringa Jonathan chu a inlama a hota a Jonathanan a tlohnu chuan Davida chu fakna hla te in a thinlung a infuya a tingtang nen a zaya lalpa a chuan karin na ka ngachin engti ziange kanun na hne na hian intlanga chuan sawa angin thlok boro u ente u thinlung dik tak pu thim hnuaia an ka theina turin miswak swalte chuan thalngul an kwaya an thal chu ashuya an wa diam so lungphum te chu ti chiata om chuan mi felin enge ati theyang inti ni lalpa chu abyak in thiang hlima a oma lalpa chu alal thut pha zong van a om mishing fa ti hi amitin a ena until ti te a mu a lalpa chuan mi fel chu afia thina miswak swal le nun ronna ngaina ero chu anun na in a hochin keila atanga atlan chiat naram zipho te chuan gibe khwa a sola hne Davida biruk na lai an shia a omfal na hmuna chuan an shwai thei ti an shila nima sila Davidan until tum chu ashatin mawon le tuipui thi inkara tlanga biruk na azonga sola hne na thu an thon le a ngai te Davida chu engedi thalera ome ti in an shila chuti chuan sola chuan Israel ramzong zong te zinga ta than thiau mi sangthum ashwaya sathar te chen na lungpui zing lama chuan Davida le ami te zongin an kalta a Davida pol te chu mi zaruk chau an ni a sola chuan mi sangthum nen a uma kongla kapu ka chuan Jesaiah fapa le a haute chuan engtianga omtur nge ti a ronin pathian shwaina an nga ka solan tlang lam chu anorzel lain apenga Davida le a thui shwai te omna pu ka ngei chuan ama in aluta Davida mi ten chu an mu chuan tilum turin an hau to pa chu an nora lal chu an thune in hnuaia a oma wang chuan pathian ngein an mel ma chu an ti hlum theinan an kuta kape anga ti hun kha ani an ringa Davida tan chuan hanti mai achak oma nima sila chia le thasha na in ane na asoya lalpa shak thi mi chu toksu ti in Davida mi te chuan sola hima chwa tir tu an rem te lo le a an hau tu pa hne na chuan pathian thu chuak chu an soi le a ngai te email ma chu ikuta ka pe anga achunga tha iti angin ti ang che ati ni kha ani ta khi an ti a chuti chuan Davida chu athawa aruk te in sola puan fem chu avalepa nima silalal silfen ati melem awang chuan aril ru ashi omzui ta hle a sola chu puk atang chuan azon lai chhun zom le turin achhuaka athin ti thong jok thei lalpa kalalpa ti a auri ashia a tunge ama ron ko tu chu ti a han hoi chuan ngai te Jesai fapa tha tu ma rei tak alo zon chu ani
Davida chuan apu ani ti sherangin lal chu amaya leisi in chi bai abuka sola hnena ngai te Davidan ichiat na azong ani ti a mi ten inena an soi chu enga nge i oi thin ngai te vuina hian lalpan pu ka hian kakuta ahlan zia chi hi imit nge in imu a chen khat chuan tilum tur che in mintira nima sila ka zwa chi a kalalpa syak thi ani si a kati a chu chau po ni lovin han ente hei ipuan ka le thei si a kati hlum lo chia hian ka kuta hian thil thalo le bo chiat na aom lo ti le kanun na lak tumin mizong ma la ichunga ka swa lo ti shenge ngei ro khai ati a solan Davida thu a han sha chuan atloma anrin omzia chu asha a anun na lak tuma azon chuan adu do in alo ti thei ani ti a han sha chuan alunga chia a Davida chu ahma a engma ti swal nei lovin adinga rilrunem takin sola chuan I o eloni ka fapa Davida ati a sola chu ochwa mevin chapa Davida ne na chuan I fil zok em ani nangjongin ka chunga thil tha iti a ke iro chuan thil thalo ka ti ani mi in amel ma mu angsila tlang takin achwa du angem chu wangin vuina ka chunga ithil tia lalpan thil tha in rul zero se ngai te lal ilani ngei don ani ti ka sheta e ati a Davida chuan chu alo thlen huna sola tha te chu thatakin ati anga aming chu ate boral lawang ti in sola nena thuthlung asiama sola ti fauda na shia a Davida chuan lal thu soi chu a ring zo lova a in chir na po chuan rei a o a be seilo chuti chuan sola chu a ina a ho a Davida chu tlanga kula ti chuan a renga setana lamtang ten pathian chia lo te an mel mak na chu achang chuan in rem na nei puin du sakna te an han neigin an ril ru a thachina ma se hedang lamna hian rei a o thin lo ril ru swal pumi ten pathian chia lo te soi chia am thil thalo tak an ti nuwa achang chuan poi ti na thuk tak an neya lalpa tharawin na athoka pathian ma a le ti chiat an tumte ma a chuan intinyamin an omdan chu an thlak thina nima silami swal pa thlem na atan kongka an hong le a an rin hlel na hlui chunei thar le im melmak na alo tho le a an sim to nu khati le turin an hoi kir le a ro sanin an om thin in ngai tlom bera an swal an puan na te chunga chuan a che thei ang berin an khosa a thu thalo puin an tong khum le thina heng mi te hian eng lian zok laka an ti swal awangin setanan ama aya thil ti theina chak zok nein asiam theya Samuel chu athita a Israel mi zong chu an inkau khoma an cha a rama kho a ina chuan aphum ta a Israel namtan Samuel chu siam that theilo chan na ani zol nei ro pui le tha ro rel thiam chu athita a mi puite lungai na chu athukin an thin ana a anau pan lai atangin Samuel churil rudik tak nein Israel te ma a acheta thina sola lal anina in athune in achak zoka achan chu rin omna thu oina le inhlan na anei wang ani adam chungin Israel te ro arel ti kan chiara mi puite chuan sola le Samuel kong an han khai khina lal nei an chak kha an lo ti swal derani ti an mu a an sa khwa lo na le pathian mi lo na chu doi di min achia chak khopa mitam takin khotlang nun an thirin an tha abara an lal khosak dan chuan afan zaw si a Israel te chuan Samuela lalpa zol nei thi na chu an sun tak zet ani school thiang him din tu le a president chu namin achanta chuti mai po ani hleine boina na sa alo oma mi puin an pan thin ami te thatna zonga englai po a pathian ron sak thin tu chu namin achanta Samuel atong trai na chuan ngai thatna a thlen thin mi fel tong trai na chuan thil na satak ati thin awangin tuna chuan mi puite chuan pathianin a thlau thla ta ni in anin sha a lalla chu mi a angmai ani si relding na chu a kholo zo to a thupek te po a boy zo to namin ram chung boy na ato lai ani a pathian lau no nei Samuel a thuron dam diai mai kha amamo ber huna pathianin a chia lo upa to chu a chol tir ta a
achol na hun re roi chu an han thlir chuan mipui te chu adeng let sok maya an ro rel tu atana hnola thil a thak tak an lo ti kha an sharinga van nen in zom na nge tak anei awangin Israel zong zong chu Jehovah lal thut thleng ne na phwar khom vek ni in tuna chuan athi to a mipui te chuan an lal setana zom tu van le pathian lak atanga chi sang tu nun rong noya an omti an shia a Samuel phumna Davida chu atel ve theilo ma se fa parin omin pa in hlan zomi asun theidan anga thuk le du omber angin asuna Samuel thi na chuan phwarna dang pakhat sola chet na khwa khir na chu ati chat telbok Davida chuan zol nei dam lai ai khan ahim lo le zwal ta ti asia a Solan Samuel asun hun chung chu Davidan rem changa mangin mun him zok azonga paran thaler lama atlan chia a helai hi sam za somni le za somni pakhat na aphwana mun ani chung lai ram khwara chuan zol nei chu athi to a lal chu amel ma ani ti sherengin azaya mintan puina tur chu lalpa lele van siam tu hne na mi alo thengang ani chuan ike chu ti son aphal lawanga nangma veng tu chu amu thulawang ngai te Israel ho veng tu chu amu thu in amu hil hek lawang lalpa chu nangma veng tu ani a lalpa chu iding lama lia tu chi ani chona ni in a em lawang chia zana tha in a em hek lawang che lalpa chuan swaltin reng laka avengang chia inun na chu avengang lalpa chuan I chuak le ilut chu avengang che tun achanga kum khwa in Davida le ami te paran ram hnuaya an omlai chuan nabala mi hausa chulai ram zau tak nei tu ran ra le beram te chu swamang te laka an ven him sak thina nabala chu kale patha ami ani a mito khirle mi swal tak ani beram hul me hun ani a mi khwalte po an thlen thei lai ani a Davida le ami ten eitur an tla chama chunglai huna anti dan angin Jesai fa pa chuan nabala hne na tlangwal somatira an hau tu pa anga chi bai han buk turin ashila minei nung takne na chuan heti hian han soyang cheu ichunga te ichung kwa te chunga te inei zong zong chunga te thamwan na omro se iberam hulme tu te an omti kalausia a iberam veng tu te chu kan he na hian an om thina an poi engma kan khoi lova karmel tlanga an om chung reng rengin an engma an chan lova itlangwal te zotla an shil mayang che chuti chuan tlangwal te hi lo khonga yang che arim chan ni takin kan lo thleng ani inei ang chu ichia lo te le ifapa Davida hi lo peti ang che ati e vatiro u ati a Davida le ami te chu nabalaran veng tu te tan chuan chan him na bang ang ani a atana na tangkai tak thok tu te ril tram ti re nan chuan athil nga re rui chu hlan tu rangen ani a Davida le ami te chu an ran le beram te po chuan an in ti tlai theya ma se chu chu an ti lo rin om takin an khosa a nabala chunga an rin om tak mewa Davida acha na hian anung chang chu atilanga Davida chu tunge monile Jesai fa pa chu tunge monile tunlai hian chalo te tam tak pu te tanbo san mang an tam maya ka changte ka tuite le ka beram hulme tu te tana ka tal chu tunge an ni ti po shat leilo te hi ka pete lulang mo ati a tlangwal te chu kudrakin an lo kira thil omdan Davida an chil chuan thinrimin a khatta a ral thwam in bela hanbei turin ami te chu ati a aphu ve reng alo pek phal lo awang le alo mu sit na awang chuan chu pa chu ashem atuma Davida thin thok chu sola ain alho omzoka ama ero chu Jesai fa pa chuan har satna skula do theina azir alangai ani Davida tlangwal te nabalan akirtir hnu chuan achia lo pakhatin Abigaili nabalan upui hne na chuan thil thleng chanchin chu ashil thwaya ngai te Davida chuan thalir atangin kapu chi baibuk turin mi aron tira ani chuan alo hawa nima sila chu mi te chu kan chunga an thalhe maya kan poi engma an khoi lova
phula kan om laia kan om ho chung zong zong khan engma kan hlo lova beram venga an hne na kan om chung zong zong in chun le zan kan tan kul ang an nim ngot maya chu wangin enge iti don ngun takin ngai tua te khai kan pu chunga le a chung kwa zong zong te chunga hiam thil thalau ti tum an omani ati a apasal beron lo le ati turpo shilovin abigaili chuan ei tur tam tok chu sabeng tung aphur tira achia lo te azui tira ama po davida te chu muturin achwaka tlanga chuan atoka davida amu chuan asabeng tung ata chu achuk thuaya davida ma a chuan a maya leisi in chibai abuka akebula chuan abok khopa keima kapu keima nge in kholo na chu ka lo mayange tin ichia lo nu hian ibeng shata thu soiselati in abigaili chuan za takin davida chu lalro pui ber angin bia a nabala chuan nuizat bur takin tunge mo davida chule alo ti to a abigaili ero chuan kalalpa ti in akova tongkam nem takin athin rim ti re dan chu azonga apasal atan angin sakboka wan thuan na le chapona tel haulo pathian mangai na le fin na a khatin abigaili chuan achung kotana a in man zo dante a soilanga apasalin ngai to lok na nei lo le za pa na omlova chalau taka alauti kha lom na nei lo le mani masialmi ani wang mai ani zia soya chu wangin tuna hian kapu lalpa nun na le inun na chalin ka soye kamulo tak meu ani lalpan thisen chwa lo tur le ikuta phuba la lo turin asyam si chia email ma te le ka that lo na zong tu te chu na bala ang hi ni mai ro se ati a davidan ti ngal rap atumna abigailin aso son tir chu ama ti a da lavin pathian chunga choi moina le fakna ahlan zoka ei tur thatam tak aken chu davida hne na remna thilhan angin ahlana lal thin rim na chu ama wang ani ti in ngaidam adila ichia lo nu swal na hingai damang che lalpa chuan kapu chu chung ko nge tak adin nge anga kapu chu lal indau na te dau ani si a idam chung zong zong in nangma chuan swal na reng mu tur a om lawang ati a abigaili chuan davida kongzo turte a soilanga lalpa indau na chu abeidona mimal swal na a chuan phuba ala tur ani lova phatsan tu angin a shem tur ani lo a soizom zela nangma tur le inun na tibau turin mi te lo thokma sela kapunun na chulalpa ipathian ne na telzinga tel ani ang heti hi ani anga lalpan ichungchang thu a athil thatiam angzong song kapu chunga ati huna Israel tilala asyam hun che chuan awang omlova thisen ichwa lova kapu chuan phuba ilak heklo hi itan lungai na reng ani lovanga kapu tan lungai lo na reng ani hek lawang lalpan kapu chunga thil tha ati huna chuan ichia lo hi sherengang che ati a wana tanga fin na dong tu mui atang chawin heng thu te hi achuak thei ani abigaili nung chang that na chu pangpa rim tui angin shat lavin mela le thu le thil ti in alang chuaka pathian fa patharau thiang lim chu anuna achinga khongai na tel ngil nei na le rem na ne na athu soi chuan van hu hanga tidara aril ru thok thut chu azwai ta a bilebuta ati tum chuan nule anei dan tur angai to chuan davida chu akhura remna siam tu te chu an eng athole pathian fa a vo in an la omdon si a he Israel meichia anga thinrim di nem le ril ru thok thut dangbet thei tongka nem le fing taka swalian tu dai thei tu hi mitam zok om takmo Christian nun thiang lim chu en na le thamwan na te rem na te ti dar tu ani a thiang lim na mi biak vel dan thiam na te kho samol thiam le mi tangkai ni na ani Krista in akhata anei tu chuan akalna apia nga engnu ma anu chia abigaili chu mizil thiam mi ani athunun na le zil na a chuan davida thinrim na akyanga kongdik lo zo in aril ru alo thunun zo lo ani ti a in she chuak thei ani
ama thu ne na in remin zilhau na chu ril ru in ngai tlomin adong songa mi fel chuan mi voro se khongai na ani ang mi zilhau ro se lu a shiak thi ang ani ang fel taka thu aron awangin lom thu soinan mal asoma mitam tak zil na tok te chuan zil hau na chu an twar thei sham chuan acha alom anti a ma se mitlem te in lom takin zil na chu an donga kong dik lau an na atanga chandam na zon saktu te chunga an lom em thina bigaili chu ina a hon chuan nabalale ami khwal te chuan limna roi the in zu an lo roi bung bunga atuk le zinga chau davida a mu thu chu ashil theya nabala chu ril rudoi mi ani si a aswa swal na awangin thi thut na atok trep ani ti asha chuan zeng angin a oma davidan phubalak alatum fawang ti lavin akhata engma shelavin alet dera ni som nu a athita a pathianin nun na apek chu khovel tan an chia mai ani limhlop achen lai takin tekhin thu a mi hausa hne na asoi angkhan pathianin a hne na mi a zan ina hian itlarau an lak sak don chi ani ati a chumi nu chuan davidan abigaili chu nu puya aniya meiche pakhat pasal ani to a ma se ahun laya an namdan chuan aril ru atikoya poisak launa anei tira miro puile tha te po hi khovel ti dan ang ti ve in anin ti kholo thina adam chung zong zong in ni pui tam tak ane ina ra chu atwara samuel thi nu thatlem te chung chu davidan muan na anei zipauzi nga arola ma se heng mel ma te hian laldu sakna don be sein davida bi ruk na chu anshila ramhuai na tho sola thinlunga laumu hil lai chu heng thu thon tu te hian amti har le ta a araldo mi te khomin davida chu azong le ta a ama ero chu achian tra en thatu ten zesai fa panhe na sola le ami ten anzong ti anshila davida le ami te chuan melma ti omna chu an en tha a zana lal le aveng tu te tran mun chu an pana an muthil vek awangin engma an shelova davida chuan melma ti zinga kaltura achian te chu somin sola tran huna chuan tunge ka hne na kalve ang a han ti chuan abisayan keima ine na chuan ka zuk kalve ange ati a tang lim thim hnuaya davida le aveng tu chuan an melma tran mun chu an luta anmel maza chia tuma anwak vel chuan solam huil chu an hmu a alubula feive phun le tui thol chu an hmu boka abula asipai lalber apnera a oma sipai hwal vel tu te chu an mu hil veka abisai chuan afei alek chawa davida chuan voin hian pathianin email ma chu ikuta ape ani hi chuwangin fe hian voi khata le a hian ka han chun betlat mai ti ang o ka chun non le to lawang ati a ti phalna anga lai chuan aron shil ru a ti boral su lalpa shyak thi chunga kutthla ka thiam chang thei tunge om thei chu lalpa nun na chalin ka soye lalpa chuan achunga kut athla kang chu ani lo vek le athi ni alo la thleng mayanga aboral mayang lalpa shyak thi achunga chuan kut ka thlak lo tur zia mai chu alubula feile tui thol kha ero chu lata che o ti chuan ikalang ati a lalpa chuan olsam takin mi chak ber chu ati chak lo theya mi fing ber fin na alak saka inveng thong thei ber thiam na po ati ngai na shelovin asiam thei ani munral muang an thlen chuan mi puite le amnera chu ring takina kova mi hwai sen inilom ni israel te zinga hian nang angtunge om engti ziange lal ipu iven lo ni lal ipu chu tiboral turin tu emo alo kal khale ithil te dan hi achalo ani lalpa nun na chalin ka soye lalpa shyak thi ipu chu event that lo awangin thimai tlak ini e lal lubula feile tui thol om kha khuya nge omta khan ente reng ati a sola chuan davida o chu a han sia a chu I o eloni ka fapa davida a han ti a davida chuan
o lalpa kapu ka o ani e ati a engwangin nge kapu hian achia lo hi a ni eng thil nge ka ti ka kota thil swal enge chu wangin lalpa kapu chuan achia lo thu hi ngai thate se ati a lal chu a in she chuak le ta a thil kalau ti swal der mai ani ka fapa Davida lo hole ro imit mu a kanun na hi vuina hian a hlute ma wangin engma reng ka ti to hau lowang che ngai te thil a thak ta kalau ti ta a kalau ti swal der mai ani hi ati a Davida chuan a changa olalpa fe hi han ente tlangwal pakhat local sila han laro se ati a engma reng ka ti to hau lowang che ti in sola chuan thutiama se Davida chu a in pelava Davidan lalnun na azana alantir tum ni na chuan sola thinlung a khoi thuk zok sawa adiglo na sha in ngai tlom na anasa zok boka chutiang ngilne na alantir na chu mak ati in ama atudola an in chendon lai chuan Davida ne na kafapa Davida malsomin omro khai thil ti thei takin I omanga ingam zelang ati a nima sila je sai fapa chuan aril ru chulal chuan apudre a be seilo Davida chuan solanen inrem ni an nei thei a be sei talava lal chuan achian na azong reng si a atopa zong alatuar nge donin asya a Philistia mi tene na himna zon aril rukta a amiza ruktenen gatlal akisa chu apana Davidan sola chuan mi tha atum hi ala hlo tling nge yang ati lai khan pathian aron mi alova sola chuan phiaru in aborel na tur zong ma se lalpan Davida tandal ram chu ahum renga mishing mita mu thei lo turin thuruk chu khu in ma se pathianin atum chu alen thin mi in pathian kongte chu an shathiam thei lova pon lama landan an ena pathianin antana chalau turin tuarna le fiana athlentir ni in an a chu chuan an mani ati chezo kang chu tiang chuan Davidan pathian thu tiam clear lovin pon lam landan a ena lal thu thleng chu achan aring to lova rei tak shi omna chuan arin na atinguya ado theina abo zo to a Israel mel maswal ber Philistia mi te ne na himna zong turin lalpan Davida chu atir lo he nam hi atop thlenga a melma ngol ber an ni dona anila chu amamo awangin an hena tranpuina zongin atlan luta solale arong bol tu te chunga rin na angat thei to lova ami te mel ma za ngai na anin vom luta ani Davida chu sipai huai sen ani a ralbe thiam tak ani ti po shiat ani a nima sila Philistia zinga atlan lu nu chuan amadu ang nilavin athokta a pathianin zudairam chu opturin ati a lalpa thupek ni haulavin rin na atlak cham awang zokin anatho tur chu akalsana Davidarin lau na awangin pathian ming chu choi moi lavin a oma Philistia mi te chuan Davida chu sola sipai ti ain an lau zoka chutia Philistia mi te hne na himna azon lai chuan Davida chuan ama mi te chaklo zia chu a mu chhuaka chung mel ma rong tak te chu Israel te rabbet turin afuya Davida chu pathian mi te veng him tur a shyak thi ani a lalpa chuan ami te chaklo na chu miswal ho te sha tir turin emo an chat lo na ngai to turin emo achia lo te chu afui lawang chu lo po chu a unau ten an shat danin Davida chu ring lo mi te hne na kalin an pathian te rong chu abol ni tina hemi thu a hian atum dan an she swal ti ashila mitam takin achunga rilrudik lo an pu ani ati a setanan ti sela adu hlia chu titura shwai ani ta a Philistia mi ti zinga himna azon awangin pathian le ami te mel ma te ro puina tur chu asiam sakta ani Davidan pathian biak chu aban san lava ana atana in lan na po atitop law ma se asahim na tur ngai to in ama arin na chu alo hlan ta zoka pathianin nung chang dik le rin achia lo ten nei tura apho chu alo ming hliau ta a
Philistia lal chuan Davida chu alom hle a heti taka lom na hi kong khata chuan ama angai sanwang ani a achena chuan Hebrai mi in himna aron zong chu achapau pui ani akisaram chunga chuan Davida chuan him tokin a insia a Davida le ami te chuan an nu pui fanau te le an chung kwa te chu an shwaya Philistia rama hun khwar nge tur angin an langa hei hian akisa chu atiloma Israel ral tlan zong zong te chu ven him atiama Davidan in son adila lal chuan lungoi takin ziklak chu ape karem ti a Davida chuan amali ami te tan milembia te thunwaya om chu lo om ati a anma ni a asang lova an om chuan zalen zokin pathian an be thei anga gata an omreng chuan milembiak dan chi sang sang te chu swalna bulle zarboi tu ani lo thei lawang ashanga an omtak nu chuan Davidan Gesur mi te Girzi mi te Amalek mi te adova gat kho a chanchin shil tur tu ma omlovin athat veka indawna achanga alo gir chuan akisa ni na ama chi juda haute aruna ni ti ina shila hetia athup na hi Philistia mi te kut ti chakna ani a lalpo in ama mi Israel te chu ain wat tir te hlemaya chu wangin kumkhwa in ka chialu a omang ati pha a Davida chuan chung milem benam ti boral chu pathian du dan ani ti asya a chumi na thok tura rat ani a ama ero chu bumna thil ati chuan pathian thuron angin akal lo ani heti hi ani a chunglai chuan Philistia mi te chuan an sipai te chu Israel mi te beya do turin an khom chiam maya akisa chuan Davida hne na nangle imi te chu sipai hau zinga ka hne na inkal ngei don ani ti shero ati a Davida chuan ami te chunga kuthak chu tumna ani lova thil om danin ati tur ashil ma lo chuan engkong nge zo tur chu ashilo lal chu abuma heti hian ati a ole ichia lo thil ti theidan chu ishemayang ati a akisa chuan indona lo om tura pui atiam ni in asya a choi moina ro pui takle lal ro rel na na thatak pek atiama pathian thu tiama chuan Davida rin na chu han petek thin ma se Samuelan Israelal atan shak athi kha asherenga hun kal to a pathianin amel ma ti ani sakdan te kha angai to gira solakut achanga pathian zangai na ro pui takin aven him dan te kha athir leta arin na thiang hlim chu phatsan atum lo Israel lal chuan anun na chu zongma se ami te mel malama chan chu adu lo